Hello guys, tuni in khoi ngaltun akivah ho kilahna khat ana ve ute. Chua hi khoi anou api kisoh giu ho alotup mu hi. Hiche hi aneo laiya kimu ahin, hiche hi aumna ding hi kisutoh chan a kidalha ahin. Abu umna ding hi mihem in kisempeh a kidalha ahin, hijeh a hi abu jong hi hoitah a akisem le uva, api ho jong hi athao hat ahin. Chule hiche hi Zogam a ahin, Zogam a hin ahoi chom in, anou jong atam jep in, Simgam sang hin, Simgam a ho hi ahoi behseh poi. Zogam a vang hin ahile anou tam lheh jeng e. Hiche hi akivah ho le akivah lou ho hi nave kah leu chun, akivah ho hi anou umdan hi ahoi jep e. Eihon jong imu uva le navah cheh ute, tun ve leu chun, nasa mong mong e, adim teh jeng e. Khoi a lunglut lou ho jong che ve uvo, hiche hi bazar a kichoi lut nai le 20 30 chu mu ding le tai, 20,000 30,000 chu. Hijeh chun khoi ngal hol hi thaset lou ding. March, April hung hile hol kipat le ding, vah thei thei vah ding. Vah ding imu jou ta hijongle July, August a hi nasatah a lha hol ding ahi.